Hola, hoy les vamos a mostrar cómo hacer un avioncito de papel. Mira, pueden usar cualquier tipo de papel, ¿verdad? Bueno, el que sea, el que ustedes quieran, ¿verdad? Yo tengo una hoja de libreta, ¿verdad, hermanito? Yo quiero una. Y con eso lo voy a hacer. Y ahorita Ana, yo quiero una. Sí, y a él también le vamos a dar ahorita, más al ratito, una para que vean después su video tan chistoso que va a hacer. Dice haciendo una bolsita de papel. Bueno, vamos a comenzar. Yo tengo una hoja de cuadernos como esta. Bueno, empezamos con el tutorial. Primero, doblamos la hoja por la mitad, bien derecha. Y la hacemos de esta manera. Después la abren y va a quedar así. Después van a hacer las puntas que lleguen a la raya. Así, de esta manera. ¿Ven? A la raya. Vamos a hacer lo mismo con el otro lado. Que quedará así. Después vamos a doblar con nuestra raya que ya está aquí. La vamos a doblar. Y vamos a volver a marcar. Se quedará así. Y después esta es la parte más fácil. Bueno, es un poquito difícil, pero no creo que se les haga tan difícil. Se dobla aquí. De esta manera. Vamos a hacer lo mismo con este lado. Y tiene que quedar igual. Nos quedará así. Ustedes le pueden hacer el dibujo que quieran. Le pueden hacer flores, corazones, estrellas, lo que ustedes quieran. Yo, pues con la imaginación, le quiero hacer una carita feliz. ¿Qué? ¿Verdad, Sergio? ¿Vamos a hacer una carita feliz? Sí. ¿De una niña? Y de un niño. Hola, niño. Así, de esta manera. Ustedes lo pueden hacer con colores, marcados, con lo que quieran. Y espero que les haya encantado este tutorial. Ahorita va a ser uno él. Y espero que también les encante. Les encante. El Dad se va a dar un poquito de risa, pero no se preocupen. Si les encantó o les gustó, denle like. Si no, pues un no me gustó, un bu. Vamos a ver y a probar nuestro avión. No vela nada mal, nomás que como no le di recio porque se me iba a ir por otro lado, pero les juro que vela bien. Bueno, espero que les haya encantado este tutorial y ahorita va a ser uno él. ¿Verdad, Ser, que vas a hacer un avión? Sí.